Дьэ, үтүө күн буолуох. Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Үтүө күн буолуохтун, Алексей. Бүгүн кэлэн дьиэҕэр уоккар, уһанар дьиэҕэр уоккар уус дьиэтигэр киирэн астына дуоһуйа олоробун. Бүгүн дьэ ол дьоммут эһэргэбитигэр диэн эттэххэ аттан саха дьоно буолан сылгыларбытын көрөн-истэн атынан хаамтаран, алгын сиэн, Дьэ, киэһэ буолла манна кэлэн дьэ бу Өлөксөй быһах охсорун көрөн-истэн, аны уокка, кылааска олорон кэпсэтэн-ипсэтэн баран дьэ бу кыратык уста түһээри сананныбыт. Дьэ, дьэ, Александр, көрсүбэтэхпит тараатта эн киин сирдэринэн Баран кэлэн, сири-дойдуну билэн үөрэтэн, бу сиргэр-дойдугар эргиллэн кэлэн, дьоҥҥор-сэргэҕэр куруутун билиигин-көрүүгүн тарҕатан, баҕайы хонуктаҕыт эмиэ баай да элбэх киһи хабыылаах икки күннээх семинар оҥордун. Ол кэннэ бу Хатырыкка миэхэ кэлэн ынньанан, өрөөн, барыгыттан кэлэргиттэн мин үрдээн астынабын. Дьэ кэпсээ, төһө бэрт киэҥ киэҥ сырыыларынан ырыттыыр, туох анаалар кэлин Туох диэн үөскээтилэр? буолла дии. Атын дойдулар диэн син биир атын дойдулар дьонно киһи дьон ол атыны көрөр истэр, только ол гынан баран били киһиэхэ төрөөбүт дойдута бэйэтин сирин уот сирин сири уота дьоно-сэргэтэ син биир бастатан туран чугас буолуохтаахтар диэн инньэ дии саныыбын. Ханна да тиийдэхпинэ мин холобура саха буоларбыттан кыбыстыбаппын. Уонна хайа да омуктан итэҕэспин дии санаммаппын. Опсана киһи кыбыстыы диэн олох уох буолуохтаах. Мин инньэ дии саныыбын. Ити сэбиэскэй бириэмэ саҕана үрдэ улахан кыбыстыыны киллэрэн испиттэр. Уһаа хабахтаах балаҕантан туох да үөрэ суох, баай батталыга олорбут сахалар эрэйдээхтэр диэн ол төрүү илигиттэр төттөрү төлкөлөммүт. Мин оҕом аһаарыт чаккыла эн диэбит курдук дьоннук хэнэнии уонна кыччатыныы дьэ атын омуктар хайдыылаахтар Дьэ ол олору мин элбэх эрэнэ сылдьабын то ол английскай тылы гин анаан-минээн үөрэтэ сатаабаппын киһи киһи алтыстаҕына иһин аҕыйах тылы билэр инниин-кэнниин быһаарсыаххын сөп. Ол гынан баран мин онон ыла итээбэппин. Тоҕо диэтэххэ кинилэр наадыйар буоллахтарына да биһи тылбытын эмиэ билиэхтээхтэр. Мин инньэ дии саныыбын нуучча тылын үөрэтэ сатыыр киһи элбэх тас дойдуларга билэ-көрө сатаатахтарына. Онноор Украинаҕа тиийдэххэ сахалыы үөрэтэ сатыыр дьон баар буолааччылар, кинигэҕин ааҕаарылар. Аны буоллаҕына мин бу билигин ол тас дойдулар чэ баар хаала түстүннэр. Баһаҥа сылга үктэннэхпит дии. Онно киирэн баран бу видео суох буолбутум син балайда ыраатта. 31 чыһыла уста сатаабытым. Онно буоллаҕына түүн, эт түүн диэн буолла да. Киэһэ аҕыс аҥаарта аҕалаан бараммын чааһы быһа дьэ уста сатаабытым. Дьэ мантах үлэлиир дьиэбэр олорон эрэммин. Ол кыайан уһуллубат. Эйгэ хамсаан хаалар эбит. Маннык. Дьон өрө санаа, өйө санаата өрүкүйэн ола ыһылла хаалар эбит. Мин хоруйан аты боруобалааммын хайдах буолар эбитий диэммин анаан-минээн устаары гыммытым. Дьэ сыл түмүгүн иһин кытта түмүгүттэн иһин буолла да? Оо, инньэ диэн буолбатах. Дьон бырааһынньыкка өрүкүйэн хаалаллар. Сөп, сөп. Таах мээнэ, мээнэ буолан хаалаллар диэн курдук. Салют ытыытыттан иҥин дииллэр гынан баран, ол салют ытыыта диэн тас көстүүтэ буолла дии. Оттон дьонум була ис-иһиттэн өрүкүйэн хаалаллар иһин тохтууллар тохсунньу бастакы күнүгэр хайаан даҕаны тыаҕа таххабын. Мыраан үрдүгэр таххан үөһэттэн куораппын көрөн тураммын хайаан даҕаны хайда эрэ маннык дьэ бэйэм уоскуйабын, холкутуубун, алгыстыыбын диэн улаханнык этэн биспэппин эттэ. Ол гынан баран иннэ тохтуллар. Хайда эрэ маннык айылҕа бэйэтэ көрдөһөр, үллэтэр курдук. Мин көрдөхпүн. Ол иһин ити бырааһынньыктарга киһи наһаа өрүкүйэн хаалара кэнники охсуулаах буолар. Олус наһаа өрө көрөн кэбиһии. Нууччалыы осознанность диэн этэллэр. Ырыан буһана сылдьаҥҥын оннук өрүкүйэн хаалан бараҥҥын туох да билин бырааһынньыктыы барам диин эбэтэр ох өйүн көтө аалан баран быһах оҕустаххына билбэтим Ох, туох такай. Быһаҕын онно мээнэ таллыбатым. Таллыа. Таралдьыда хатамаллаат. Оннуттан туох диэн бу дойду хонун ылан көрдөххө НВК-ны элбэхтик көрөбүн кэнники. Үрдэ үчүгэй биэриилэр устар буоллулар. Кэрэхсэбиллээх уоннаттан били бэйэн дойдугун дьоҥҥо эргээн билэ турар буоллаҕа дии. Бэйэ холуура хайа биэриитигэр Алгыс Уйбаан көстүүтэ үрдээх үчүгэйдик кэпсиир, бэйэтэ туспа көрүүлээх, иннэ холуура сөбүлээн истибитим диэн иннэ мин да мин диэн суох. Уопсай маннык айылҕа хайысхатын быһыытынан. Уопсайынан итэҕэл диэҥҥэ киирдэххэ, итэҕэлгэ киһи аата суох буолуохтаах. Мин инньэ дии саныыбын. Киһи аатынан баран хаалла даҕаны, ким эрэ аатынан баран хаалла даҕаны, дьэ ол ким эрэ ким эрэ үөрэҕэ диэн буоллаҕына, оччоҕуна ыыра кыараан хаалар маннык ычата. Кыараан хаалар уонна секта буолан хаалар. Онтон бэт быдьаһыыда Онтон бэт быдьаһыыда Онтон хайдыһыыбыт онтон тахан киирэн барар. Дигинэ отто билигин үс хайысха бар хака итэҕэлигэр үс били регистрацияламмыт диэн. Уонна үлэлии-хамсыы сылдьар хаҥатын этэ суох этэ алгыс уйбаан курдук. Хаҥатын этэ суох диэн ылата мин дэммэккэ, мин мин аҕайбын дэммэккэ, били билиитин дьоҥҥо биэрэ сатыыр, үллэстэ сатыыр, аатын-суолун үрдэтэ сатыыр диэн буолбатах. Били аатын-суолун хааллара сатыыр диэн буолбатах. Билиитин дьоҥҥо биэрэ сатыыр инник дьоннордоохпут эдьигинэ. Бааллар. Дьоҥҥо дьиҥ чахчы үлэлии сылдьар дьон. Үрдээх элбэх хас улуус аайы бааллар, хас нэһилиэктэринэн да бааллар. Оннук дьон дьиҥинэн түмсүү диэҥҥэ кинилэр аһаҕастар. Манна хайдыспаттар. Ол киһи баар буолла мин тиийбэппин игин диэн тэрээһиннэргэ кинилэртэн истибэккэ холобур. Оттон амбициялаах өттө буоллаҕына дьэ ким кэлэрий, ол тэрээһини ким тэрийэр игин диэн тэрээһин игин тэрийэр буоллаххына. Онно ыйыталаһаллар дии, ол киһи баар буолла мин барбаппын, ол киһи куһаҕан киһи, ол киһи акаары киһи диэн интэн таххар хайдыһыы диэн. Дьиҥинэн буоллаҕына оттон бу араас туохтар буоллаҕа дии. Төһө даҕаны сахалыы биир көрүү буолбутун иһин араас ньымалар диэн баар буоллаҕа дии. Ол эрэн быһах охсоҕун, үөһүн бу өтүйэҕинэн оҥороҕун, ким эрэ буоллаҕына туохха аныгылыы станокка оҥоруо этэ. Ким эрэ арыыга хатарыа, ким эрэ атын туохха эрэ хатарыа, ким эрэ газовай горелканы туттуо инниэ. Ону барыта араас-араас ньымалар буолла дии. Итэҕэлгэ эмиэ ол курдук араас-араас ньымалар бааллар. Ол барыта сүрүн били хаамай кэлин тиһэҕэр тиийэн киһи туругар көмө буолуохтаах. Дьэ бу уус диэн баар, холобура ити сылгыларбыт бааллар, хайын оппут баар, били барыта турук биэрэр буола киһиэхэ. Аха төрүт дьарыга диэн. А төрүт дьарыкпытта тэйэн хааллахпытына олох даҕаны таах мээнэ баран хаалар курдукпут. Мээнэ барыыта диэн буолбакка өссө били төрүт дьарыгын диэн үгэс быһыытынан бахааҥҥар ииҥҥэр иҥэ сылдьар буолан киһиэхэ олус туһалаах. Это не того, не тас дойдулар диэн. Аны Тас дойдуларга тиийэн үлэлээтэхпинэ, мин хаамай улахан куоһурум диэн тугуй дии, биһи үгэстээхпит. Аны холобура атын дьон ылыналларыгар, олор нуучча киһитэ тиийдэҕинэ ыйыталлар, эн туох традициялааххыный дииллэр. Кини традицията суох. Христианствоҕа көһөн хаалбыт буолан, били языческай диэн ааттаан ол традицияларын, славянскай языческай диэн ааттаан онтуктарын оҥоро сатыыллар, ону була бэйэ-бэйэлэрин ылымматтар аны. Өйтөн оҥороллор, оннук уоҕата, маннык уоҕата. Дьэ, дьиҥинэн кинилэр эмиэ оннук айыылара ол бу били туохтара бэйэлэрин өйдөбүллэрэ элбэх буолла дии. Дириҥ дьиҥинэн. Ол гынан тэйэн хаалбыттар. Биһи курдук оһуохайдара суох, биһи курдук тойуктара суох, биһи курдук хомустара суох, биһи курдук олоҥхолоро суох, биһи курдук алгыстара суох, биһи курдук холобура аал уоту кытта алтыһыылара суох. Биһи курдук холоро маны быһах, оло дьиҥнээх төрүт бэйэлэрин киэнэ суох, бэйэлэрин һылгылара диэн эмиэ холобура суох. Баарын баар гынан баран били дэлби ыһыллан хаалбыт буолан, хомуур соҕус буолан эмиэ иннэ биһиэнэ үрдэ баай. Ол иһин мин манна дойдубар кэллэхпинэ холоро онно туох бу туох диэн этиэхпин сөп. Байабын диэн. Тоҕо диэтэххэ, биһи дьоммут үгэһи илдьэ сылдьар киһи элбэх, ол иһин тэһэргээн истэбин. Ким да буоллун. Ону ол личноһын көрө сатаабакка билии ылаһыт. Дьиҥэ биһи оннук буолуохтаахпыт бары. Билии бэриһиннэрэн, ээ ол киһи кэпсиир була мин истибэппин диэн буолбатах. Билиибитин байыта хаҥытаатыахтаахпыт. Бу саха билиитинэн киэҥэ эбэтэ. Саха билиитэ киэҥэ эбэтэ. Инньэ гынаҥҥын хайа да бэйэлээх киһи ким да буоллун аҥардастыы барытын тута сылдьар киһи диэн суох. Ол иһин була кыра-кыратык хомуйан киһи онтон-мантан дьонтон истэн игиннээн иһиттэххинэ били бэйэн искэр баарыҥ уһуктан кэлэр. Уонна айылҕабыты аһарыттахпытына игиннээтэхпитинэ. Аны бу билигин бу чаппараах баар буоллаҕа диэбитэ. Маны уруйан диэ туохтаатым таһаарбытым. Бу күннэргэ наар маны толкуйдуубун. Өйбөр бу кэлэр үксүгэр. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххэ буолла дьэ бу олохпут саамай сүрүн суолтата дьахтар уонна эр киһи атыыр уонна тыһыы диэн алтыһыылара кини улахан күүһэ. Ону тоҕо манна кэллим диэ. Тоҕо диэтэххэ баҕайы хонуктаат эмиэ ол НВК-ларга биэрии көрбүтүм. Аны ити медцентрдар кэпсииллэр туох диэн. Бу эко диэн бар диэн. Проверканан оҕону төрөтөллөр. Онтукпу буоллаҕына билигин 160 оҥороллор эбит ылга. 160 паараҕа ыалга. Били кыайан оҕо оҥорбот буолан хаалла дьон. Эр киһи кыайан оҕо оҥорбот, дьахтар была кыайан арыллан биэрбэт. Аны дьэ бу хаама сүрүн өйдөбүлэ дьигинэн быһыдьар. Бу дьахтар эйгэтэ быһыдьар. Бу киэли диэн килиэнэ. Бу манна бүтүннүү бу оҕо үөскүүр киэлитэ. Манна. Онно дьэ бу эр киһи манна үтэн анньан киириэхтээх. Тоҕо көтөн киириэхтээх. Кини күүстээх буолуохтаах. Ол иһин хайа баҕарар те итэҕэллэргэ эр киһи сэбин туох оҥороллор. Символ оҥорбуттара, дьэ бу бэлиэ оҥорбуттара элбэх. Олоро эр киһи сэбэ. Ол аата боростуойду билин аныгылыы эттэххэ простатата үчүгэйдик үлэлиир диэн. Оттон бу простата уонна өй наар хааны былдьаһан таххаллар. Аны хаан эргиирэ баар буолла искэр. Ол хааны былдьаһан таххаллар. Ону өйгөр наһаа баран хааллаххына, санааҕа наһаа баттаттаххына, дьэ наар үпкүн-харчыгын эрэ толкуйдуур буоллаххына, игин эбэтэр дьахтартан баттатан игиннээн хайаан наар ону ханы сылдьар буоллаххына, хомойдоххуна, хоргуттаххына, игин хааныҥ барыта манна кэлэн хааллаҕына, эбэтэр наһаа ити интернетинэн игин онон-манан үлүһүйдэххинэ, айылҕаҕыттан тэйдэххинэ. Оччо бу простатаҥ эр киһи кыаҕа мөлтөөн хаалар. Ол иһин буоллаҕына үчүгэйдик дьэ турбут эби били туох оҥороллор буоллаҕа дии. Символ. Бэлиэ. Эр киһи күүһүн бэлиэтэ. Күүһүн бэлиэтэ диэн эптэ. Онтуон туох даҕаны ол били аныгылы эттэххэ эротическай диэн буолбатах. Ол бараһана порнография диэн буолбатах. Тиэн буоллан дьиҥнээх айылҕа биэрэр күүһүн көрдөрөр. Онно дьэ бу үтэн анньа киириэхтээх. Төһө да бэйэлээх бурдук кини кыыс оҕо кыбыстыылаах, чарааһынай бурдук хам тутуулаах да буоллаҕына, эр киһи сэбэ үчүгэй буоллаҕына тоҕо көтөн киириэхтээх дии. Тоҕо көтөн киирэн дьэ бу манна кини ол аата буоллаҕына бу аҥардас эт-сиин тоҕо көтөн киириитэ диэн буолбатах. Манна кини холобура эр киһи быһыытынан били туох активнай буоллаҕына кини сиэмэтэ эмиэ нууччалыы эттэххэ сперматозоида диэн. Онтуота эмиэ күүстээх буолар. Ол иһин буоллаҕына кини яйцеклетканы тиийэн тоҕо көтөн олох курдук активнай буолан хас эмэ мөлүйүөнтэн ол иккитэ үһэ тоҕо көтөн киирэн хаама сытыылара, хотуулара ол онно били эр киһи майгыттан наһаа тутулуктаах. Аны бу туһунан элбэҕи кэпсиэххэ сөп дьэ. Үрдэ элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Аны сүрүн өйдөбүлэ диэн мин тоҕо маны ылааргынан бу эр киһи айааччы буолар. Маны айыыһыт тыына диэн киниэнэ эр киһигинэ. Аны билиҥҥи өйдөбүлүнэн хайдара айыыһыт диэни дьахтар дьахтар айыыһыттаах диэх курдук этэллэр. Тоҕо диэтэххэ айыыһыт атаарыы диэн туом баар. Онно дьэ били дьахталлар эрэ мусталлар. Ону бэтэрээнэн көрөн кэбиспиттэр. Айыыһыт атаарыы диэн бу дьахталлар эрэ эр киһи манна сыһыана суох диэбит курдук. Дьахталлар оҥорор туомнар диэн курдук. Аха, этти. Аны дьигинэн тугуй диэ? Эр киһи өтөн киирди байыыһыт тыынын киллэрдэ. Эр киһи айааччы буолла дии. Ол тыы манна киирэн дьэ бу иэйэхсити кытта көрүстэ. Иэйии тыынын кытта. Иэйии тыына дьахтар иэйдэҕинэ койдаҕына арыллар. Вдохновение диэн кини туох нууччалыы эттэххэ музата гин диэби курдук дьоннук арыллан биэрдэҕинэ оччоҕуна бу өтөн киирэн баран дьэ манна холбоһоннор дьэ манна тыын үөскээтэҕэ дии. Онно маны үөһэ таккыахтаах. Үнүгэс буолан үүнэн таккыахтаах, өссө үөһэ таккыахтаах. Бу хаҥардыы таккан эрэр. Аны маннык аҕаламмыт бу дьэ бу манан бу таххар сирэ баар курдук, ол гынан наһаа күрүөлээн бистэхпитинэ эмиэ бу баата бу арыы хааччахтаах оҕус бэлиэ турар биһиэхэ. Ыалга маннык бэлиэ турдаҕына ууһуур тэнийэр өттүбүт дьэ бу арыы хааччахтаах оҕус. Аны ороо көрөбүн дьэ бу тас өттө оҥоһуллубут буолар, ороо иһэ була кураанах буолар. Уонна ыалга эмиэ турар буолар оннук. Онтон буоллаҕына кураанах бэлиэ буолла. Туохтаҕына эр киһи ыстыбатах бэлиэтэ буолан хаалар. Бэлиэни үчүгүйдүк өйдөөн көрүөххэ наада. Уонна ити Сүөһүгэ, сылгыга эҥҥэ сыһыаран биспиттэр бойууну уонна окко-маска эҥҥэ сыһыаран өйдөөн биспиттэр уонна кыргызтар этэллэр эбит. Бу икки ыт уҥуоҕу былдьаһан охсуһа тураллар диэн. Кыргызтар инньэ дииллэр эбит. Сорох да бары буолбатаҕа буолбут. Ыйыталаспыттарга бу туох бэлиэнэй диэн ыйыталаспыттар. Бу икки ыт туран диэбиттэр эбит. Икки ыт туран эрэн ортотур уҥуох сытар ону былдьаһаллар диэн. Оннук тутахсытан биэрэллэр. Ол онтуган дьигинэн сыыһа буолла. Ону тоҕо бу чаппараах буолла ити? Тоҕо манна? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына дьэ бу ыҥыырга олорор киһи, атын үрдүгэр олорор киһи утуруктаах киһи бэлиэтэ. Ол иһин алгыска ким баар буолар. Атын үрдүгэр дьэ үчүгэйдик олороҥҥун, үүҥҥүн-тэһииҥҥин тутаҥҥын диэн. Ол аата дьэ бу атым үрдүгэр олорон бараммын дьэ бу аппар бу манны бэлиэлээх буоллаҕына бу аата мин сиппит-хоппут эр киһибин, дьахтарбын ол айылҕаларын букатын барытын тэҥнээбит диэн өйдөбүллээх. Аны буолла былыргыта дьэ саха дьоно кыыс оҕону үрдээн харыстыыллар буолла. Ити ис эйгэтигэр мээнэ атын тыыны киллэрбэтин диэннэр. Аны бу мандар кинигэтигэр наһаа үчүгэй бу туос ойуу баар. Били туох хаппахчы диэнэ. Дьэрни көстөрдө. Көстөр. Уонна холобура көрөөччүлэр тохтотон көрүөххүтүн сөп. Тохтотон баран көрүөххүтүн сөп кэнники. Онно буоллаҕына, дьэ бу маннык ылан быһааран көрүөх. Бу кыыс оҕо. Бу дьэ бу киэлитэ, аллара бу бэлиэтэ. Аны бу харысхал оҥорбуттар. Билигин эрдэ кыыспыт иитиллэ сылдьар диэн бу көрөҕүн. Түөрт харах бэлиэни. Ити харысхал, улахан харысхалы туруорбуттар. Уонна буоллаҕына ылана күрүөлээн биспиттэр бу барытын. Олох туох да киирбэтин гына. Үөһэ өттүгэр эмиэ бу Харысхал. Харысхал туруорбуттар эбит. Ол аата бу кыыс кыыһынан сылдьар. Маны биһи дьэ харыстыыбыт. Тоҕо харыстыыбытый? Тоҕо диэтэххэ оттон олох чөл чэгиэн ыччат үөскүөхтээх буоллаа дии. Эптии ол иһин буоллаҕына дьэ бу кыыһы олох көрөн-истэн харыстаан туохха даҕаны ол били уоһарахтаах утары көрдөрбөккө диэбит курдук көрөн-истэн улаатыннараллар. Билиҥҥи курдуктаах ол быһаҕас таҥастаах таһырдьаланыыта испэттэр. Били омук чөл чэгиэн буоллун диэн мөптү үчүгэй ыччаттарданыа этибит диэннэр. Ол иһин оннук. Онто кэнники итини ханарытан били кыыс диэн баай-дуол диэн атыыланар диэн халыым кэлэр диэн оннук өйдөбүлгэ кыыһа атыылааһын буолар диэн инник өйдөбүлгэ кубулуйан хаалбыт эмиэ баар. Дьигинэн буоллаҕына ити сүөһү аас игин бэлиэтэ буолбатах ити бу кыыс оҕо уонна туох кини көмүскэлин харысхалын бэлиэтэ. Дьигинэн инник. Ону дьэ биһи ити туохпутун бэйэбит өбүгэбит үгэһин бу дьигинэн үрдээх улахан хамсааһыннар буоллулар. Дьон өйдөөн эрэр, дьон ылынан эрэр. Онно мин саныахпар бу сылга дьэ биһиэхэ маннык сааһыланан бэйэбит испитигэр билигин аҕыйах хонуктаата омуктар кэлэ сылдьыбыттар. Ол дьон буоллаҕына туох сүрүн интэриэстэрэ диэн тугуй диэн. Бу манна саха сиригэр бу тенгрианство туох ойууннааһын киинин тэрийэн ону күүскэ үлэлэтэн тоҕо диэтэххэ атын сирдэргэ табыллыбат. Атын сирдэргэ холобур Казахстан буоллун, Кыргызстан буоллун, эбитэ оннооҕор это Тыва буоллун, Бурятия буоллун, онно атын итэҕэллэр бааллар, күүстээх итэҕэллэр. Ислам баар, буддизм баар. Ол иһин буоллан этиннэ улахан били маны сыантырдары тэрийэр кыахтара суох. Ол иһин манна били түүр омуктары түмэр улахан түмэл курдук оҥорон биһи итэҕэлбит онно инники күөҥҥэ таххан. Дьиҥинэ ону бэйэбит көрөн истэн биһи үүнүөхтээхпит, тэһиинниэхтээхпит. Атын дьон биһини туһанан киирэн баралларын курдук буолбатах. Анараа дьонун абытай туох хапсаҕай дьоннор. Сымса ол иһин буолла туһанабыт диэтэхтэринэ таах эрийэ көтөн бараннар таах бэйэлэрин өйдөрө-санааларын Бэйэлэрин көрүүлэрин анньан киирэн барыахтарын сөп. Биһи онно бу аҕыйах бэйэбит аҕыс аҥы баран хаалбаккабыт хайдара тус-туспа туоратыһан кэбиспэккэбит хайдары сомоҕо буоламмыт бу итэҕэлбит сүрүннүүр күүс буоларын туһугар. Туру тэппиттэрэ барыта тиийэн кэлэр курдук мин көрдөхпүнэ. Бу хотугу омуктан хотугу кыра омуктан улахан итэҕэл тахсыаҕа диэн. Тоҕо инньэ диибиний? Тоҕо диэтэххэ, билин это тенгрианство диэн, тенгризм диэн, это научнай аата тенгрианство диэн. Ити түүр омуктарга барыларыгар билигин эмиэ хаттаан бурдук көрүллэн дьон онно төннө сатыыр. Дьон уруккутугар төннө сатыыр. Аны түүр төрүттээх омуктар бары онно кэлэ сатыыллар. Аны буоллаҕына улахан харгыһынан араабтар буолаллар, араабылаһа олороллор кинилэр. Кинилэр итэҕэллэрэ ислам буолар. Ол кинилэр мэһэйдэһэллэр. Ол иһин буоллаҕына били арыый даҕаны маннык туох аһаҕас эйгэҕэ манна оҥоро сатыыллар. Аны дьиҥинэн мантан биһи таһаарыахтаахпыт. Туох даҕаны күөн көрсөр игин диэн буолбакка туора ол бэйэбитин эрэ көрдөрө сатаан диэн буолбакка, дьоҥҥо туһалыыр, дьоҥҥо бу турук биэрэр. Аан бастаатта биллэн туран бэйэбит туһаныахтаах буоллахпыт. Атын эрэ дьону үөрэтэ сылдьар диэн буолбакка. Онно буоллаҕына дьигинэн туох диэн маннык саха киһитэ билиҥҥи кэмҥэ аһаҕас буолуон наада. Үөрэхтэргэ аһаҕас буолуон наада. Ордук тус-туһунан тууйуллан бэйэтин эрэ билиитигэр собственном соку диэбит курдук онно эрэ буһа сылдьыбакка кэҥээн арыллан иһиэхтээх. Кэҥээн хаҥаан иһиэхтээх. Оччоҕуна кини дьэ ычата кэҥээн күүһүрэн кыаҕыран иһиэҕэ диэн көрөбүн. Оннук ити кылгастык эттэххэ. Ол иһин буолла итинник мин бэйэм ити көрүүлэрбин дьоммун кытта үллэстэбин. Туох даҕаны наакка хоолгайын дураһыйыы диэн буолбатах. Өннөрү били баарта дьоҥу биллиэхтээх. Хайдах баарынан? Хайдах баарынан. Мен баарта сыыһа этэр буоллахпына иннэ суруйан комментарий диэн баар онно туох да йөхсүүтэ гинэ хуоҕатам киһи анаатын тиэрдиэн сөп буоллааччы. Дьэ, ити курдук. Дьэ, тэҥҥэ буолуҥ.